Psaume 17. Maintenant, j'en appelle à toi. Prière appartenant au recueil de David. Seigneur, écoute ma juste demande. Sois attentive à ma plainte. Entends bien ma prière. Elle part d'un cœur sincère. C'est de toi que doit venir la sentence qui me concerne. Discerne toi-même de quel côté est le bon droit. Pendant la nuit, t'es venu pour éprouver ma sincérité. Tu m'as mise à l'épreuve, mais sans rien trouver à blâmer. Je n'ai fait aucun commentaire sur les agissements des autres. Mais je me suis appliqué à faire ce que tu avais dit. Sur le chemin difficile, je suis resté fermement. Mes pas n'ont pas quitté la voie que tu m'as ordonnée. Maintenant, j'en appelle à toi. Car tu es un Dieu qui répond. Tends vers moi une oreille attentive. Écoute ce que je dis. Montre-moi ta bonté merveilleuse, toi qui sauves de leurs agresseurs ceux qui cherchent refuge près de toi. Garde-moi comme la prunelle de ton œil. Cache-moi, protège-moi sous tes ailes, à l'abri des méchants qui me tyrannisent, des ennemis mortels qui m'encerclent. Ils ont fermé leur cœur à tout sentiment. Leurs paroles sont pleines de prétentions. Ils ont suivi mes pas, les voilà qui m'entourent. Ils guettent le moment de m'étendre à terre, comme des lions embusqués dans un fourré, des fauves impatients de déchirer leur proie. Interviens, Seigneur, affronte mes adversaires et jette-les à terre, même moi à l'abri des méchants. Que ton épée les supprime, de ta propre main achève-les, que leur sort parmi les vivants soit d'être exclu de la vie. Fais-leur absorber l'eau amère que tu as en réserve pour eux. Que leurs enfants en boivent tous leurs sous et laissent le reste à leurs petits-enfants. Mais moi, fort de ton approbation, que je puisse te rencontrer et quand je me réveillerai, jouir à loisir de ton apparition.